Ntago wakumva uburyo La Casa de Papel yakunzwe ku rwego rudasanzwe kugeza n'aho bamwe mu bakinnyi bayo Netflix itangiye kubakorera filimi ku giti cyabo. Nk'uko tubikesha platform za Netflix zivuga ko Money Heist iri ku mwanya wa 10 muri season zarebwe cyane. Kugira ngo wumve uburyo iyi filimi yarebwe ku rwego rudasanzwe, yarebwe amasaha miliyoni 106 mu minsi 90 ya mbere. Tugiye kuvuga kuri La Casa de Papel. Ku musozo w'iki kiganiro turaza kuvuga ku zindi filimi zo muri Espagne ebyiri zigwa mu ntege arizo Vis-a-Vis cyangwa Elite. Izi filimi tuba tugiye kuvugaho tuba twazisomye muri comment, niyo mpamvu kutubwira iyo twaza gukoreraho ubutaha aba ari ingenzi cyane. La Casa de Papel iri kuri za filimi zigwisha ku mugani y'uko umwana wanzwe ari ukura. Umva iyi nkuru, Wang Dong-Yuk niwe wanditse script ya Squid Game. Iyi Squid Game akimara kuyandika yayishyiriye amakampani yo muri Korea. Kampani zo muri Korea zirayanga zivuga ko ari filimi irimo urugomo idashobora gukundwa n'abaturage bo muri Korea ku buryo bayanze inshuro 11 zose. N'uwanditse Prison Break bamwita Paul Shearing yanditse script yiwe ayijyana kuri studio ya Fox irayanga. La Casa de Papel nayo igisohoka yabanje kwangwa n'abantu ku buryo habuzeho gatoya director wayo Alexis Pina yaragiye guhomba ku rwego rudasanzwe. Ubundi La Casa de Papel yari season yari kuzazica kuri televiziyo muri Espagne bita Antena 3. Yari no kuzagira episode 15 ikahita irangira burundu ntagire ikindi gice kizasohoka. Ziriya episode zose ziri kuri season ya mbere n'iya kabiri zarinze zica kuri icano ya Antena 3 abantu batari bayireba mu by'ukuri. Buri muntu wese wari warashoye umwanya we n'amafaranga muri La Casa de Papel yaragiye guhomba, cyane cyane director wayo Alexis Pina. Kubw'amahirwe director w'iyi filimi Alexis Pina yagiye kubona urubuga rwa Netflix ruje kugura filimi yiwe. Netflix ikimara kugura La Casa de Papel yahise ishyira kuri website yayo, nta kindi kintu yigeze ikora habe no kuyamamaza. Mu minsi yasikurikiraho iyi La Casa de Papel yaragira arebwa ku rwego rudasanzwe ku buryo n'abaturage bo muri Espagne bari barayimye umwanya bahise batangira kuyireba. Ubundi biba bitangaje iyo filimi irebwe n'abantu benshi kuri buri mugabane. Ibi nibyo byabaye kuri La Casa de Papel. Mu gihe bari barimo kwandika iyi season habuzeho gatoya twari kuzabona Professor wari ufite imyaka 50. Baje kumanura imyaka ya Professor kugira ngo bazashyiremo akantu k'urukundo hagati ya Professor na Raquel Morillo. Ubundi Espagne iri mu bihugu bizwiho gukina series ziri mu bwoko bwa drama bakanibanda ku rukundo. Ibi binatuma season zabo zikundwa ku rwego ruri hejuru. Iyi iri no mu mpamvu yatumye Alexis Pina amanura imyaka ya Professor. Wumve ko bagiye no gutangira gushutinga amashusho y'iyi La Casa de Papel nta script ya Nairobi irimo. Bageze aho babona bakeneye umuntu uzakina afite amarangamutima menshi, yita ku bantu, anafite umutima woroshye. Iyi niyo mpamvu base bashyiramo character ya Nairobi kugira ngo drama ziyongere, season izakundwe ku rwego ruri hejuru. Mu gushutinga zino season za La Casa, ubundi Barney nta nubwo yari kuzagaruka muri season ya 3. Nimba wararebye iyi filimi ya La Casa wabonye ko Barney aba ari umugabo ukina ashaka urukundo, anashaka kubaho neza mu gihe gito yabasigaranye. Muri scene ziwe aba ari umugabo wigengesera kandi utanagira n'impuhwe na nyeya. Nubwo bimeze gutya ariko muri season ya 2 irangira Barney yitangiye agatsiko kiwe kagasohoka muri banki. Ahita nahasiga ubuzima ku buryo ntabwo yari kuzagaruka muri season ya 3, ariko kubera ukuntu abantu bamukunze base basaba Netflix ko yazagaruka muri season ya 3. Aha ni nayo igitekerezo cyo kwiba ziriya gold muri season ya 3 cyaturutse. Bavuga ko babanje gupanga kwiba ziriya gold mbere yuko bajya kwibira banki ya Espagne. Bakazaza badusubiza inyuma batwereka ukuntu bapanze kwiba izo gold, ari nako scene za Barney zigarukamo. Iriya nzu bajya kwibamo zahabu ntabwo yari inzu ya Royal Mint nk'uko script bivuga. Ni inzu ya Research Center iri muri Madrid, baragiye bashingamo studio yabo mu indani. Aba bantu filimi zabo ziba zanabavunye ku rwego ruri hejuru, dore ko bazanye urugi rwa volte rwa nyarwo, bakazana n'ibyuma na plastique bisizwe ibara rya gold ku buryo muri scene zizaba zigaragara ko ari zahabu za nyazo. Bimwe mu bintu bitangaje muri iyi filimi, iriya ndirimbo Bella Ciao ntabwo yari yanditswe muri script izajyamo. Ubundi indirimbo Bella Ciao ivuze kwishyira ukizana n'impindura amatwara. Iyi ndirimbo igaragara muri iyi season ari agasene ka Professor na Barney barimo kuyiririmba katarengeje iminota 2. Bayishyizemo bikinira, ariko ntabwo bari bazi ko indirimbo yari igiye kutikundwa ku rwego rudasanzwe ku buryo biri mu ndirimbo ziri global ku isi. Bamaze kubona ukuntu yakunzwe cyane, ni nayo mpamvu base batangira kugenda bayikoresha mu zindi scene ziri muri iyi filimi. Ziriya episode ziri kuri season za nyuma zagiye zibagora cyane ku buryo episode imwe yashoboraga kubatwara ibyumweru 4 byose barimo kuyifilima. Yabatwaraga icyo gihe cyose kandi banakora amasaha 18 ku munsi. Bitabigira La Casa de Papel imwe muri filimi zagoranye cyane mu gihugu cya Espagne. Nkuko ikinyamakuru cya Success Story cyo muri Espagne kibivuga, episode za nyuma za La Casa de Papel zajyaga kurangira imwe itwaye miliyoni 1 y'Euro. Mbere yuko tukubwira amafaranga iyi La Casa de Papel yinjije n'amafaranga bayembaga ba Professor kugira ngo bakine, hari scene ebyiri zababaje abakunzi ba La Casa de Papel ku rwego rudasanzwe ku buryo nawe ubushobora kuba waziketse. Scene iri ku mwanya wa 2 ni scene y'urupfu rwa Nairobi yanaje natunguranye cyane.
nta mufana n'umwe wa La Casa de Papel wari witeze ko imwe muri character z'ingenzi cyane ishobora guhita ivamo by'ako kanya. Nairobi ajya gukina iyi season bari baramuhaye scene z'umuntu ugira urukundo unita kuri bagenzi be. Iyi iri mu mpamvu zatumye abantu bababazwa n'urupfu rwa Nairobi kubera urukundo yageraga muri iyi season. Ku mwanya wa mbere n'ubundi hari urupfu rwa Tokyo, umukobwa ubugira umurava udasanzwe. Uyu Tokyo apfa arimo kwitangira bagenzi be akanapfana n'abapolisi barindwi kugira ngo bataza guhitana bagenzi biwe. Uyu murava no kwiturikirizaho igisasu kugira ngo bagenzi be babone amahoro niyo scene ya mbere yababaje abantu benshi muri iyi La Casa de Papel. Mu bakinnyi binjizaga amafaranga menshi buri uko bakinaga episode imwe kuri iyi La Casa de Papel turakubwira batanu binjije menshi. Ku mwanya wa gatanu haza Denver winjizaga $75,000 by'amadolari kuri buri episode, gusa aya ngaya ayanganya na Raquel Morillo. Ku mwanya wa kane haza Nairobi winjizaga $75,000 by'amadolari. Ku mwanya wa gatatu hari Tokyo winjizaga hagati $100 n'120 by'amadolari. Ku mwanya wa kabiri hari Berlin winjizaga hagati $120 n'150 by'amadolari. Ku mwanya wa mbere hakaza Professor winjizaga hagati $150 n'170 by'idolari. Aya mafaranga Professor yishyurwaga kugira ngo akine episode imwe kuri iyi La Casa de Papel, n'uyashyira mu manyarwanda uratubona ko ari $214,000 z'amanyarwanda. Ayo mafaranga yose kugira ngo akine episode imwe gusa. Kubera ko iyi La Casa yacaga kuri website ya Netflix ntabwo bizwi neza amafaranga yinjije, ariko hakurikijwe amadealership na license bivugwa ko iyi La Casa yinjije arenga $2,000,000 z'amadolari nk'uko ikinyamakuru cya Restaurant cyo muri Espagne kibivuga. Kugira ngo mvu uburyo bungutse amafaranga menshi, bivugwa ko Convention Center yubatswe na $350,000 z'amadolari, ariko kugira ngo tube sure neza reka tuvuge ko Convention Center yubatswe na $400,000 z'amadolari. Ubwo ni ukuvuga ngo abakoze La Casa de Papel bungutse amafaranga yakubaka Convention Center eshanu zose. Reka tuvuge kuri za filime ebyiri zigwa mu ntege kuri La Casa de Papel. Impamvu tugiye kuvuga kuri iyi Vis-a-Vis na Elite nuko zigiye zifite ibintu byinshi zihuriyeho n'iyi La Casa de Papel. Nk'ubu izi season zose ni za Netflix kandi zigiye zinahuje abakinnyi. Nimba wararebye iyi Vis-a-Vis wabonye ko ari inkuru y'umukobwa Macarena Ferreiro ukundana na boss we akazamukoresha fraude akisanga afungiye muri gereza ya Cruz del Sur. Muri iyi gereza abafungiyemo yisanga afungiranye n'abantu b'abagome nka Zulema Zahiri wanakinye muri La Casa de Papel. Uyu Zulema Zahiri amazina ya nyayo ni Najwa Mili. Kugeza ubu niwe cyamamare kinakunzwe cyane mu gihugu cya Espagne mu bantu bakina role za villain. Bajya gukina iyi filimi bafashe bari abagore babanza babafungirana muri gereza kugira ngo bamenye ukuntu imfungwa zitwara bya nyabyo. Gusa iyi gereza ntabwo yari ifungiyemo izindi mfungwa za nyazo kuko bari barafashe gereza yatawe. Mu gushutinga ziriya sene zo kurwana bakoreshejemo CGI nkeya ku buryo ari abakinnyi babikomerekeyemo muri izo sene zo kurwana. Tugiye ku ruhande rwa Elite iri muri filimi zigwa ku ntege iyi La Casa de Papel. Mbere yuko tuvuga ikintu zino season kare eshatu zihuriyeho, hari utuntu duke ugomba kumenya kuri Elite. Iyi season ya Elite yarinze igera kuri season 8 abafana baranze kirangira. Yarakunzwe ku rwego rudasanzwe kandi ni season irimo sene z'abantu bakuru na violation ku buryo nta mwana ukwiye kuyireba. Izi season kare eshatu La Casa de Papel, Elite na Vis-a-Vis ni za Netflix, ziri muri season zakunzwe ku rwego rudasanzwe mu gihugu cya Espagne, zinjije akayabo k'amafaranga kandi zigiye zinahuriye ku bakinnyi. Aha ni ikiganiro cyacu kirangiriye, reka nizere ko wadukoreye subscribe ukaza no kutubwira indi filimi twazagukoreraho ubutaha.